Lauluväljakule oli täna üles rivistatud valik Tallinna tänavail talvel kasutatavat tehnikat. Tallinnal on kolm partnerit: tänavapuhastuse aktsiaselts, Tallinna kommunaalteenused osaühing ja Eesti keskkonnateenused aktsiaselts. Meil on lepingupartnerid, kellel on 7-aastased lepingud ja ega need suured masinad peavadki oma 7 aastat vastu. Ja kui tuleb uus hange, siis tulevad jälle ka uued masinad. Eks ole, praegu on hange poole peal, nii et praegu ei ole midagi eriti uuendada, nad töötavad. Aga noh, on ka loomulikult mingisuguseid uuendusi seal. Mul selja taga seisab üks valge auto, mis on mõeldud siis kõnniteede puhastamiseks ja kergliiklusteede puhastamiseks. Noh, vaatame, palju meil siis kesklinnast kaasa tuleb neid ettevõtteid ja ühistuid, kes siis sooviksid, et linn puhastab nende asemel kõnniteide, aga praegu ei näe just sära silmades nendel ettevõtetel. Tänavusest aastast on Tallinnas aga esimesel õpetusel ka lumepott ehk lund koristav robot. Lumepott alustab esimese kliini teenindamist, juba on alustanud Tehnopolis. Alguses meie robot on küllaltki rumal ja me hakkame seda järjest õpetama. Robot siis sõidab ringi, kaaritseb enda ümbrust ja vastavalt sellele toimub lumekoristus. Näiteks parkivate auto ümber, robot kaardistab auto asukoha ja toimetab selle auto ümber. Lumepottsõidukid on oluliselt väiksemalt kui tava lumekoristussõidukid rasketehnika, mis annab meile parema manöördisvõime ja parema teenuse kvaliteedi. Selleks, et robotid paremini välja töötada, pakutaksegi esialgu täis teenust, mitte ei müüda lumepotti ennast. Meie ei korista põlvekõrgust lund, et me pakume pidevalt teenust, et tänavalt on konstantselt puhtad. Linna puhastatavatel pindadel siiski praegu veel roboteid ei kasutata, aga nende tööd jälgitakse, et tulevikuks valmis olla. Eks peab jälgima seda uuendust, kuidas need töötama hakkavad ja ega noh, selle roboti juures on ka ilmselt ikkagi inimest vaja ja iga roboti juurde inimene panna, kui suur ta jõudlus on ja meil on ju kiire kogu aeg, eks ole, meie tahame nii, et inimene ei libiseks, ei käiks lume hanges. Kaua see robot töötab, jah, kui ta öö läbi töötab, aga kas ta ka öö läbi töötab, ta nagu muruniidulta vahepeal peab puhkama ennast koguma, nagu öeldakse. Eks tuleb vaadata ja muidugi tuleb kaasa ja ka käia kaasas, ja, aga täna ikkagi on põhiline on ikkagi masinatöö ja käsitöö meil veel Tallinnas. Meie otseselt lume ära või aga ei tegele, aga ettevõtetel on lumekaardid. Me lükkame need lume kindlatesse kohtadesse ja kui on väga lumerikas talv, siis tuleb tellida eraldi lume äravedu. Üks probleem, mis aasta ringi, aga eriti just talvel koristamist takistab, on seisma jäänud sõidukid. Linn on siingi hakanud aktiivsemalt tegutsema. Linnaosad peavad tegema koostööd ühistutega, et kui inimene sellel autol on omanik olemas, et siis teatud hetkel, kui hakatakse lund ära viima koristama, siis see auto viiakse ajutselt teise kohta ja niimoodi me oleme saanud aastaid tasapisi hakkama. Aga muidugi Tallinnas on ka hulk nii nimetatud romuautosi, mis ei liigu üldse kuhugi, ei suvele ka talvel. Ja eks me hakkame neid nüüd vastu sügist, vastu talve õigemini hakkame neid üha rohkem nagu linnapildist likvideerima. Talve alguseks on linna lepingupartnerid varunud kokku 7350 tonni soole ja 864 tonni graniitsõelmeid. Liiklusohtlikesse kohtadesse on paigaldatud 31 puiste materjalide konteinerit.